ilang impormasyon tungkol sa social distancing. Sa community quarantine, nililimitahan ang paggalaw ng mga tao. Ganito rin ang sitwasyon sa sektor ng transportasyon, subalit patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong 1 metro o 1 dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ng virus, pigilan ang pagkalat, puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. COVID-19, reminders from DOH. Tamang paggamit ng mask. Makakatulong ang pagsuot ng surgical mask para maiwasan ang pagkalat ng mga viruses na nagdudulot ng nakakahawang sakit tulad ng COVID-19. At para ito ay maging epektibo, narito ang tamang paraan ng paggamit nito. Una, hawakan ng mask sa strap at siguraduhin na tatakpan nito ang bibig at ilong. Tandaan na ang white side ng mask ang nasa loob at ang blue o ang may kulay na side ang nasa labas. Sunod ay imolde ang nosepiece ayon sa hugis ng iyong ilong. Sa paghubad ng face mask, sa strap ito hawakan at saka itapon sa tamang basurahan. Huwag kalimutan na maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Ako ay tutula mahabang-mahaba tungkol sa chocolate drink na malinamnam na abay sobrang sustansya pa. Tikman ang Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. Meron itong taurine, probiotics, omega-3 DHA at chlorella. Kasama din ang herbal extract na gotu cola, acai berry, cocoa at spirulina. May natural na pampatamis ito ay ang stevia. Kaya naman talagang masustansya. Ang herbal extracts ay mahusay na nakatutulong upang palakasin ang immune system ng ating katawan. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. Available at leading grocery, drugstore and sari-sari store. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. Chocolinamnam, healthy sa katawan. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Bakbak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 1:03. Saan na paudi kadang iti damdama? Maayos kay nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumweg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili.
Naimbag nga pangaldaw, naimbag nga malentay amin nga sa nga pada, aldaw ti Martes. Setyembre 1, iti atawen 2020. Isang baymanen kada kay ti programa tayo, tap numamuan dagiti umili. Aga dadanggay tayo tilaso diti 30 nga minutos tapni ka sakit intemanen idanon dagiti kabarwanan kang runaan nga damdamag iti Pagilian kang runaan na iti probinsya tayo nga Ilocos sa Norte. Kasangwan ang intay idanon dagiti kang runaan nga intay mapagsaritaan iti daytoy nga malem. Pagkadwa tayo pala nga aga serbi iti biyang team mass control ni Engineer Mike Ramos sa supervision ken direksyon ni Station Manager Roda Sadjan ken kasama ten mangkitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo ken tuinumuti biyang timon ti dati programa ni Ronald Domingo da kami nga rod ti sangsang kamay sang umay kumablaaw dumanon kadagiti nadayaw nga pagtengan nyo kang runana kadagiti kang kanayon nga tumartarabay ti programa tayo iti man radyo when iti Facebook gagayem ken kakabsat when iti live streaming ti YouTube channel ken ti Twitter account ti estasyon tayo ay di pa kamo kada kayo gagayem ken kakabsat nga mangiganda kami ti interementeng lubong yung kayo kadigitay inak dinakamat nga babalin nyo nga pangdenggan pang monitoran pakabuyaan kada kami gagayem ken kakabsat anamanen digiti kang runaan nga paspasamak iti Pagilian tayo kang runaan na iti probinsya tayo nga Ilocos Norte at ti aron digiti papaulo digiti intayo insagana ang mapagsasaritaan. Tapno mamuan, dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Siyempre, tinto mo na ang intay mapagsalitaan gayem ken nakabsat ket deti COVID update iti probinsya tayo nga Ilocos sa Norte. Alaket iti kaw dyan na monitor tayo, alaket nagtalined palaeng ti bilang ti COVID-19 victim iti probinsya tayo nga Ilocos sa Norte. Kabayatan na iti sa balin tupay nga intay mapagsasaritaan iti daytoy nga malem. Iti biyang ti konseho iti ili ti Dingras Ilocos Norte tanaggaputa nga ro di J Dingras Ilocos Norte gagayem ken kamsat daytoy panagapil manen iti Sibubukel nga munisipyo iti ili ti Dingras babaen ti panidoolo ni Mayor Joffrey Sagid seknan pelang kada iti boundary dispute da iti ili ti Nueva Era Ilocos Norte nga daytoy ipetpeteng ti ili ti Dingras Ilocos Norte ket kukwada detoy paset ti paset ti San Marcelino deti Madungan Dam nga ikliklimitat nga kukwa ti Nueva Era Ilocos Norte kanang numalagip yo tay napan nga tawtawen nagpasurvey ti gobyerno lokal ti Nueva Era Ilocos Norte ket adda daytoy rukod kunatayuman nga naisayangkat gawain kadigitay surveyor ket adda daytoy natagamtam wenno daytoy birbiroken da nga mapukpukaw nga lote ti Nueva Era Ilocos Norte ket adda iti sakop ti barangay San Marcelino Dingras Ilocos Norte I think paset pa iti barangay Baresbes Dingras Ilocos Norte ket panggep ka daytoy nga banal apo nga kakailan ket agapil manen ti gobyerno lokal ay ti ili ti Dingras iti biyang ti korte gagayem ken kabsat wenno kadigitay maseknan nga ahensya ti gobyerno inis kay tayo makainuman ni Vice Mayor Erjo Valenzuela ngem sigurado ka maawanan tayo ti oras gagayem ken kabsat ngem patasen tayo ito nga kainuman ni Suna into bigat iti programa tayo Sirmata ni Ilocano kabayatan na iti sabalipay nga papaulo dagiti damdamag returning residents agtultuloy asumang sangpet ditoy probinsya. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na iti sabalipay papaulo dagiti damdamag umabaabot iti 2 gasot sa mapuluket 7 kadagupan ti siya magasot siya mapuluket 5 a beneficiaryo ti cash for work na awat dan ti swelduda padaanan ti adadungas detalye. Tapno mamuan, dagiti umili. Kaya nasa sabalin tupay
Tupikos, iti tayo pala ang programa tayo, tap numamuan dagiti umili, iti pa nagtultuloy iti programa tayo, apo nga kakailian mga karonda, agsubli kami to. Kalpasan kadagiti sumagmamano nga pamalagip, ti panagsubli tayo, intay ton ininuten nga danon ti pakabuklan, dagiti insagana tayo nga isyos topikos tayo. Ken kasi kang kanain ko yaw awis kada kayo, no damit digitay kahit yung idanon nga informasyon, sitwasyon, damdama, giti lugaryo, mabalin nyo na nga ipadanon iti programa tayo, apo nga kakailian, mabalin nyo pa nga idanon digitay reklamo yo, digitay concerns yo, gagayem ken kaabsat, mabalin nyo ti agtawag, kadagiti hotline, iti estasyon tayo, kagronaan na dito telepono bilang 600-3869. Tapno mamuan, dagiti umili. Alamen na po nga kakailian, aga sublinto ti programa tayo, kalpasan kadagiti sumagmamano nga pamalagip. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Jack ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood na nga high blood nga talaga pasaran diya pay ag uminom ti maintenance konta na pintas ti na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangin ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kadagiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Ti salunat ket iso iti kamatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase ng kasakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Ni Sanggunian Panlalawigan Member Dr. Medel Gawat and Family iti Syudad Tibatak ken Chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. My next trick, I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael! Hindi eh. May kaibigan kang Michael? Wala. Mahilig ka? Sa blue? Red. Eto sigurado. Paborito mo ang Pure Foods Tender Juicy Hotdog? Wow! Tama! Walang duda, kids love Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda, dapat tender juicy. Agbirbiro kay kadi inarangga kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minimayo. Lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo ng runa iti syudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ken eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masaragan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti Syudad ti Batak. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dagdumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero ino agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa.
Ti JAJ Poncho Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Perti ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taad dalituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, kanda dumapay. Ken saan la data, magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3, San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall, wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop, ipagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Saan na paudi kadagiti damdama? Maayos kay nga ron adong iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masakman. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdungay ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batac City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Beno, tuloy-tuloy ti programa tayo, Tapno Mamuan dagiti umili. Nagiyatulo din iti oras, 1:19. Okay, intayon ni Danon, dagiti intayon mapagsaritaan iti daytoy malem. Daytoy muna hintay mapagsaritaan daytoy COVID update. Iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Apo nga kakailan, nagatalnaed nga umababot iti 50 ket upat dagitay nagpositibo ti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Gagayem ken agagabsat ti kaudyan ket ti agtawen ti innem daytoy ket residente ti barangay 12 iti ili ti Sarat, Ilocos Norte. Gagayem ken kabsat alaket mangnamnama tayo sapay kumata digitay na contact trace ken kasamet digitay nagdalan ti rapid wenno swab test ket negatibo ti resulta na. Gagayem ken kakabsat kinagapaysuanan na nga rod ket nagnatayo ditoy kaset na ti abagatan ti Sarat. Gagayem ken kabsat ket adda digitay na obserbaran tayo digitay barangay roads ket talagang naka-lockdown. Gagayem ken kabsat awan pay ket digitay makita tayo nga agruwar nga tattao kadigitay pagtaingan ken nakasamet ten manupay ket digitay agdalyasat nga luglugan. Gagayem ken kabsat ket digitay checkpoints silaeng nakita tayo ket digitay ang mga barangay official digitay kamkaming ti Philippine National Police. Gagayem ken kakabsat. So han tayo lang detay na damdamag ket di talaga nga napaniknikan tayo nga adda digitay
sumagmamano nga sityos iti na dumaduma nga barangay dita Sarat, Ilocos Norte ti damag tayo pa kada ti barangay 9 ket totally lockdown gagayem ken kakabsat digitay daduma ket sumagmamano laeng nga sityos gagayem ken kakabsat repay kada itoy asideg ti Umnico barangay 18 daytoy ket adapay digitay naka-lockdown nga barangay road sa gagayem ken kakabsat as usual ket nakalukat latami digitay business establishment malaksid laeng kadigitay temporaryo nga napaklosan ditoy kunatayo man nga slaughterhouse ni public market banan siya bagatan ken kasama ten ditoy may isang kooperatiba dita Sarat, Ilocos Norte kay iso nga ro diti nagpusidibuan kunatayo man digitay sumagmamano nga empleyado tinadakamat nga kooperatiba gagayem ken kakabsat ala tay kunatayo karkararag tayo tumulong tayo nga mangikarkararag kadagitoy kakabsat na addaan iti sakit a COVID-19 sa bagay asymptomatic metket dilaeng digitoy gagangay ken kabsat hamit lang digitay nakaro kunatayo alaket ikarkararagan tayo ida tapno di ka sakit malainganda anisto tapno di ka sakit balik normal iti probinsya tayo ket kalikagom tayo unay agbalin nga COVID free manen iti probinsya tayo nga Ilocos Norte lakit di agtulnog tayo kadigitay protocols gagayem ken kabsat hantay agsuksukir daytoy ket pagimbagan tay metlakit pagimbagan tay amin nga sangapada ken kasay kang kanayon nga bagbagan ni Governor Matthew Marcos Manotok saan tayo nga i-discriminate dagitoy nga barbarangay dagitoy nga luglugar gagayem ken kabsat saan damet nga inkakaayatan apo nga kakailan asinumet ti mayat ngamin nga dagitay maddaan ti kastoy nga klase ti sakit awan gagayem ken kabsat alaket tay kunatayo siguro daytoy ket talagamen nga nakapoy iti resistensyada gagayem ken kabsat daytoy nakapoy ti immune system da amakun kuna apo nga kakailyan. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, so dayta ti COVID update. Isa tayo ng Ilocos Norte gagayem ken kakabsat. Teko na tayo nagtala ni editi bilang detoy COVID-19 iti probinsya tayo ng Ilocos Norte gagayem ken kakabsat. Ket nangitulo din iti oras adapay nabatbati 7 nga minutos kasangwanan ti oras ti alas 1:30 ket intay itultuloy ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili dito laeng estasyon tayo RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Beno, aga sublindo ti programa tayo kalpasan kadagiti sumagmamanuanen nga pamalagip manipod ti technical studio. Ti panagsubli tayo adadun tupay nga informasyon damdamag iti ingkay manggan kabayatan ti panagtultuloy nga ingkay panagdingeg. Tapno mamuan, dagiti umili. Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. E paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimorin mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Papagaya, may samanan mo mininom ti Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix itintay mga ga. Anya, di complete name mo tatay, kuya? Carmelito Ramos, Barangay 7, San Manuel, Sarat. Ano ti awan ti Ubrayon, kuya? Ako, di sir, pharmacy, di sir, di pag-ubra. Bali, dyan ka mga diabetic ko, di sir, ako. Pang nga bakterya ko nga naman, sir, Nagpakat po mga bakterya, di dyan, diabetic to. Nung kano kayo nga nagsakit? Pinanipod di Julay, sir. Kumusta nga itat kuya? Medyo si Barata ba, si sir, ang nanipod di Minang. Hindi ko, sir, medyo nakapsuta kidi nga ko, kunti nga makabangon. After 3 days, marinalatan la timbig sa ti resistensya sa napantibag ba yun. Dati kas nalagaan. Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Mag-atangan ka rin butika kan drugstores. Dito'y lugar tayo. Saan na paudi kadagiti damdama? Maayos kayo nga rin adumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar.
Pakatartaran pa'y kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masakman. Pakaidanunan pa'y field reports, public services, reaksyon dagiti dumdungay ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Biyanin tayo tuloy tiya programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili. Iti sa bali pa nga damag. Umabot iti ni mapulok ket maysa dagiti simang pet dito Ilocos Norte. Iti border ti Ilia Badok. Itay pay napan nga lawas. May basar iti pakamo ni Police Captain Joseph Tayaban. Hepet ti PNP Pinili. Bueno hepet ti PNP Badok. Pulok ket inem dagito iti overseas Filipino idinto at ang pulok ket lima dagiti locally stranded individuals wenno ti makunkunang LSIs. Inbatat na ang agtultuloy ti kinado dagiti sumang sangpet ditoy probinsya akakailian gapo iti pamili ni Governor Macho Marcos Manotok ang masapol nga awaten ti probinsya dagiti amin na kaprobinsyaan nga agkalikagom nga agawid akas iti naiget nga direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte ken ti Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases. Imuna inrakurak ni Governor Marcos nga agpapan idi Agosto 25 ket umaboten iti 5,000 o patagasot ken 10 dagiti kakailan asimang pet ditoy probinsya. Nupay kasta impasigurado na anay get ti may patpatungpal nga seguridad iti border ti bagata na paset ti probinsya nga adday ti sakop ti Ili ti Badok. Inna dumaldalan amin dagitoy ti naiget a proseso ken awanen dagiti agliblibas asumsumrek iti probinsya sipod adda dagiti na pilaanen iti kaso. Tapno mamuan dagiti umili. Tawag sa gayang kinapsat iti record na ket hindi pa lang Agosto 26 ket manon nga aldaw iti napalabas sigurado nga imadumanen ti returning residents sa iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tapno mamuan dagiti umili. Alipay nga damag naawat yan din Iwa Agasot siya mapuluket pito a benepisyaryo ti Cash for Work program kadagupan dagiti siyam agasot siya mapuluket 5 a benepisyaryo ti muna abansada iti babaen ti paniwanwan ti Metro Ilocos Norte Council wenno MINC ken ti Environment and Natural Resources Office wenno ENRO. Segon ken ni Mr. Eman Bayangos mangi dadaulo ti Metro Ilocos Norte Council dagitoy ket dagiti imuna ang nakailipas kadagiti kasapulan na papeles rason na dagitoy ti imuna ang nakaawat ti selduda. Nupay kasta kunana impanamnaman na ang maawat metlaing nga dagos dagiti dadduma selduda apaman ang may subbitirda dagiti kasapulan na papeles gapoy tinapinget a kalikagom ti ama ti probinsya ang masapol ang maipayan ti sweldo dagiti basiknan ket mausarda para kadagiti pagkasapulan da nang nangruna iti daytoy apanawen ti krisis. Imbunan nagnakaraman kadagiti imuna ang nakaawat ti swelduda dagiti driver apang pasahero nga adaan iti rota nga Lawag, Pasukin, Paway, San Nicolas ken Piddig. Imbatad na adigitoy wenno dagiti nadakamat a benepisyaryo ket kameng tinagduduma nga Jeepneys Operators and Drivers Association. Indalawag na nalpas aminen dagiti benepisyaryo ti umuna abansada dagiti naipatrabaho kadakwada kangrunan na iti kalikagom ti ama ti probinsya nga itultuloy dagito nga agdalos kadagiti kanal ken kalkalsada tapno saan nga listo amalayos dagiti na dumaduma lugar diti probinsya no kasta nga dumteng iti layus wenno panagtutudo. Tapno mamuan dagiti umili. Alawen dagayem ken kakabsat ken detoy may sa kadagiti na tratar kabayatan ti regular session iti biang ti konseho iti Ili ti Dingras Ilocos Norte babaen ti paniduolo ti presiding officer ken Vice Mayor Engineer Erjo Valenzuela ket nga dasar manen detoy pagriririan nga boundary dispute iti Dingras kastamatan ti Nueva Era halanga ti Dingras Nueva Era wenno halanga ti Dingras at ti pay Ili ti Solsona ken Ili ti Marcos Ilocos Norte tada ti panagpasurvey ti Ili ti Nueva Era ket rimwar nga adda dagitay naalada nga paset ti Marcos
paset ti Solsona, paset ti Dingras Ilocos Norte, kat ti biyang ti gobyerno lokal, iti ili ti Dingras Ilocos Norte, haanda nga kayat, handa nga ipalubos, gagayem ken kabsat, nupay nagpasurbeyen ti Nueva Era Ilocos Norte, so gapuna nga agapil damanen iti biyang ti korte, gagayem ken kabsat, tadigitay pa'y agnay dijay ket ipapapilit da gagayem ken kaabsat nga daytoy dakdakamaten ti Nueva Era nga naalada nga paset ti Dingras gagayem ken kaabsat ket kukwa ti Dingras gagayem ken kaabsat ano malagipyo ket adapay dedi na ibagan ni dating Vice Governor kinitan Congressman iti maikadwa a distrito to probinsya nadda dayti lote da ijay Barangay San Marcelino Dingras Ilocos Norte na iti puot na ket daytoy dagada dijay ket paset ti Dingras Ilocos Norte ket no Jack Mariro natagamtam sa daytoy dagada lote ti pamilya da Apo Congressman Barba dijay gagayem ken kaabsat malagipya dapay ket dia daytoy naibaga ni Apo dating governor ken itan Senador Amy Marcos nga daytoy ket pagsarita ang kadlatan digitay maseknan nga local government unit gagayem ken kaabsat haanen nga mapasamak daytoy panagsisinnak lang da gagayem ken kaabsat seknan daytoy nga banag intay tuman kainuman into no bigat ni Vice Mayor Erjo Valenzuela kalpasan nga indasar manen ani sanggon niya na bayan member Joey Apostol seknan pailaan kadatoy boundary dispute ti Dingras ken kasameten ti Iliti Nueva Era Ilocos Norte. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, dito may narodan ngayon tayo na ingodo pansamantala manen ti programa tayo. Diyos unay ti agina iti kankanayon ken ananos yung adumdumeg kaligiti so amin nga programa iti estasyon tayo. Kaya't nakadwate nga ruden nga nagserbi iti biyang ti Master Control ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ni Station Manager Roda Sadjan, kasama ten ng kitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Ken tinuti biyang ni Ronald Domingo, mangibatbati ti imbaga damag na imbag nga malemtay amin nga sangapada. Babay na po! Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama? Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod a lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Dito'y laing RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:34. RPN DCRL, Radyo Ronda, News Break. Naimbang oras yung gagayam kinabsat, adto'y tikaw dyan nga damag itatang oras. Narigat ti panagbiagi ti panagpaspasada. Weno panagpaspasar ti intero lubong, pakiramanan ti probinsya ti krisis agubay ti COVID-19. Daytoy ti imbonanag ni Mr. Eddie Aquino, taga Barangay Bimbanga ti Ilepidig, ken kaming ti Pidig Lawag Transportation Association, dakkel apagyamananda, ken ni Governor Macho Marcos Manotok, ti panakairamanda a driver kadagiti beneficiaryo ti Cash for Work program. Inlawlawag na nga aging gana kaditoy ket awan pay unay ti mapaspasadaan gaputawan met pay unay dagiti pasahero. Kunana akaadwan na ket na minsan dalaeng ang makapagbiyahe iti agmalem ken manipod iti 5 gasot 50 pesos ang mapasadaan da mapan iti 2 gasot ti gasolina 2 gasot ti mapan iti agtagikwa iti jeepney ken 1 gasot 50 pesos ti mayawid da para ti pamilyada.
Manay diretoy inpalgak na ana yutang da payen ti kadwan ti inawat da asweldo da asang aribo 275 pisos. Imbatad na pagbayad na ti daduma ken maigatang kadagiti kasapulan ti pamilyada ti daduma nang nangruna ket adameten ti apo kuna. Inaina ana kadakdakel at tulong para ti pamilyana iti panakaipaay ken kuana ti gundaway ana kipagpaset tina sa programa ti gobyerno probinsyal. Dahil tari ka dyan nga damag idatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radio Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras, 1:36. Baruwarima at tuyan ti programa nga may manglingingay ken mangrayrayaw kada kayo tinaldawal daw. Baruwarima maamis kayo nga rod nga dingeg. Baruwarima mangtakwat kada iti addaan ilimlimeng ti talento iti panagkantaan. Baruwarima programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalingan na nanay kumakanta iti kairupuan. Baruwarima mangmangigan Lupela ng RPN DCRL Radio Ronda Patak Ilocos Norte. Baruwarima Baruwarima at tuyen ket umayen ti programa nga intay ururayen biyagen na aglalado agasan na agpupunto programa amang liwliwa karatay amin asa nga pada iso nga umay kan ngilag mo ket tumngegkan ipaknim ni trabaho lapayag ket yan lingag mo lokta munday taradyo ikukot mo tabang Kaya mapagayam na imbag nga malimtayamin nga sa ngapada daw ti Martes Siyempre primero daw iti bulan ti Siyempre tayon ti Burmans papagaya alagit andi nga yung dakaro din nga no ti oras alas 3 hindi ka sakit hindi manin idanon nagiti kang runaan nga sunsunat babaen pa lang kadagiti The Mega Mixingers at kadwa tayo nga agservi ti biyang ti technical department ni Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direction Station Manager Rodrigo Rod Sadjan, kasama ten mangkitkita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, and tuwin mo ti programa producer, executive producer ken talent manager ti The Mega Mixingers ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Alawin papagayam kadagiti kayat nati kumablaaw inyo ti agtext ken agtawag sakay ito lang alawaten into no oras ti alas 2 sa papagaya. Pasapen da kay nga kablaawan dagiti dumdumeg iti free channel tayo sa Istres 9 and kasama tan iti Facebook live ti stasyon tayo kasama tan ti YouTube channel ti Twitter account ken ti live streaming ti stasyon tayo ito digiti mabalinyong pakabuyaan pakangigan kada kami papagaya lakid di addaan kay ti internet connection no pay nakakapkapsot iti internet gagayem ken kabsat agpulpuligos manen nakakapkapsot ti internet nga talaga gagayem ken kabsat ken kasama tan nga agpupungpatan nga i-follow kung natayo man digiti so amin nga programa iti stasyon tayo di Facebook and kasama tan ay patan nga i-likes i-share yung programa tayo gagayam nga nabsat tap no manggigan adday tinaduma-duma nga paset ti lubo kakaroon kaligitay pada tayo nga Filipino iti abroad kung natayo man papagayam ilaing nga inda paglinglingayan pagliliwaan iti programa tayo gagayem ken kabsat tapno ti Riknada ket kasla addadala ta ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte pamilyada ket addadala ditoy probinsya tayo sabsabali nga probinsya. Okay, atero dan ti panglukat tayo nga ayog bilang musika di pay kalman narugyanan tayo ti nagipatukar kadagiti Christmas songs dagiti Ilocano Christmas songs gagayem ken kabsat so
Renne kande kay manen kaligiti narway nga Christmas song gagayem kay nagabsat babaen pa lang kaligiti The Mega Mix Singers. Okay? At yoro den dati munang sonata ngayon isagot kada kayo kasangwanan nga intay to idanon ti birthday song. Isagot tayo kadig sa amin nga birthday itatangal daw. Baro walimot. Okay, di man kanta ni Ariel Calube, dayto ya balay. Dayto nga balay, tinaturong mi. Balay danana, nga am-amumi. Tay sungatan, tay pangulpian mi. Tay nawadwad, nga aginaldumi. Aginaldo, aginaldo, aginaldo. Ala na namang busbus kayo. Uray no sinsilyo, no sang asudo. Uray no may maysa, no papel di bangko. Piek, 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 basit pailaeng. Kutak, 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 mabalbalinen. Mabanan sakit titiliwen. Te aginaldo mi amanuken. Ala na na, iyawat mo may abrasa. Te ipapaskwam, kada kami asang apada. Sapay ti Diyos, tadegdegan na. Tamagang munto ti apo ana marswa. Ala kubrador, agputi-kutika. Tengka alaen, jaited ni nana. Lubasit, agpanayon ka. Kem nuadu, agdus ti agnina. Kem uray, no kunami daytoy. Di met isu, tay mapatuloy. Umanay met latagus gustom. Anag taud, takaunggan tapuso. Dayto ya balay manin pa lang kini Angel Rose Calube. Baro walimot. Isagot kada kayo Ninong Nina. Puro Maldos. Ninong Nina, ada kang pananwinen, agmano kang kada kayo, apagday dayawin, saan nga regalo, ti umay mi gagaraen, no di kada tayo, nga agkikita manen. Ninong Ninang, agyos kam ti agnina. Iti sagot yu kada kam, iti tunggal Paskwa. Maladaga at pailaidi, inkay ipapaima. Regalo ngayon kay pakep-kep, ken kwarta ngay pabulsa. Ninong Ninang, di ka makasupapag, na kayo'y di kadakam. May kadwa nga naganag, ikar kararami. Di manayon yu asalunat, tapno agdadanggay tayo, iti Paskwa naragsak. Ninong Ninang,
dakam panaminen agmano kam kada kayo apagday dayawin saan nga regalo ti umay mi gagaraen no digdi kada tayo nga agkikita manen ninong ninang agyos kam ti agnina iti sagot yu kada kam iti tunggal Paskwa maladaga at payla iti inkay ipapaima regalo ngayon kay pakep-kep ken kwarta ngay pabulsa ninong ninang di ka makasupapak da kayo iti kadakam may kadwa nga nagandak ikar-kararami di manayon yu asalun at tapno agdadanggay tayo iti Paskwa naragsak tapno agdadanggay tayo iti Paskwa naragsak tapno agdadanggay tayo iti Paskwa naragsak. Okay, hingga nangigan gagayam sa taninong ninang nang itulodin ti oras sayon. 1:46 intay itultuloy ti programa tayo adto iti sabali mampay nga ayog bilang musika inakman isagot kada kayo papagayam. At di man dati kanta nga napolwan iti kampana manid ba lang kay Miss Rhea May Bataan. Baro warimot. Jingle bells, hintay amin rambakan, ragsak pa na kay tao, ariti sa nga lubungan. Hintay ngad sarabuen, naindaklan nga mesyas, ariti aming ari, when gayem mamati ka. Jingle bells, when kanta ekmanen, umay kami man, makipaskwa gayem, saan di mo kunkuna, when kunam keti, naparabor kay itapusong bendisyon na nakatiyari. Agragsakan lubong, umayan tiyari, ikaagim imot, ay day takit madi, agiburay kat, ayat, day tagayem tirumbeng, tenggem jay kampana, ragsak na tumawaweng. Jingle bells, hintay amin rambakan, ragsak pa na kay tao, ariti sa nga lubungan. Hintay ngad sarabuen, naindaklan nga mesyas, ariti aming ari, when gayem mamati ka. Jingle bells, when kanta ekmanen, umay kami man, makipaskwa gayem, saan di mo kunkuna, when kunam ketdi, naparabor na itapusong bendisyon na nakatiyari. Agragsakan lubong, umayan tiyari, di kaagim imot, ay day takit madi, agiburay kat, ayat, day tagayem tirumbeng, tenggem jay kampana, ragsak na tumawaweng. Agragsakan lubong, umayan tiyari, di kaagim imot, ay day takit madi, agiburay kat, ayat, day tagayem tirumbeng, tenggem jay kampana, ragsak na tumawaweng. Tenggem jay kampana, ragsak na tumawaweng. Tenggem jay kampana, ragsak na tumawaweng.
Okay, tuloy-tuloy. Tiya programa tayo. Baru Walimot! Vicente Manimo dita Rome, Italy. Okay? Intay man ibasa dati naawat tayo nga pangablao dito. Ikaw natin idol, ang kablawak man nagapukin ni Eric Pambida and Bingel Manikad to Bernard Manikad and Sising Pambid and Helen Grace Pambid and Danny Lazaro and Angel Orpilia and Ronald Orpilia and Arvin Silvano and Aris Silvano and Evelyn Silvano, Annalyn Silvano, Arian Silvano, Jenaira Silvano and Tumay and Maymay Silvano kung nanagayam. Okay, thank you very much. Alawela, tuloy-tuloy din tayo panagkakadwa panagdidinanggay. Sa balipay ngayon tayo ibasang sunata o ibasang pangablaaw na imbag nga malim idol. Mangi patukar ka man pa iti may sapay nga Christmas song. Kaya isagot ko man kadigdi sa amin nga agdingdingeg dito kay Estebanan Banna Ilocos Norte. Lakastan yaman na ken agan anad tayo lata aminen ko na nadtoy ni Jake ti kay Estebanan Banna Ilocos Norte. Okay? Adero denti sa balipay nga sunata inakman isagot ka na kayo itatang malem. Baru Walimot! Nanang kentatang naragsak apas kuwayo manong ken manang naimbag nga orasyo timudeng ket imu tektekan yo ragrag sakmi asumang bay kadak kayo naipas ngayen ti ari aberbo sadyay Belen kuloong nga nanumo intay nga rud kenkwan na dumayo amang yebkas panagdayaw tayo Paskwa manen di kakat agim imot mangwaswas ka ket ingka mangirayo tay ipapaskwam ket ingka ibubos iyawat mun tay bagas ken tay manok Paskwa manen di kakat agim imot mangwaswas ka ket ingka mangirayo tay ipapaskwam ket ingka ibubos iyawat mun tay bagas ken tay manok agragsakan itan lubong di ari mo nagtoy keti lubong bendisyonam tirag uken ayat tirag uken ayat agragsakan itan lubong di ari mo nagtoy keti lubong bendisyonam tirag uken ayat tirag uken ayat Okay, datati may isang pamasko ayog tuloy-tuloy lata tintay panagdidinanggay at titi sabali pa nga sunata kasangwanan nga intay idanon ti birthday song isagot tayo met kariso amin nga birthday tatangal daw Setyembre 1. Baru Walimot! Pari Apo Abumalay.
Agriing ka man sa bunga ng laylay, agmurmuray ka, apo-abo malay. Takada kami, ingka makidanggay. Ragsak inal daw, anap nuang saguday. Tana isurat, ket na iletra, na isalaysay iti Santa Biblia. Ti anak ti Diyos na ipas ngay dito'y daga, umay makipagbiag karatay a pinarswa. Nadanunane aldawa nagasa, naipas ngayen ti verbo amesya. Ket ti lubong aniya na nagragsak, Paskwayo amin gagayem ken kakabsa. Tana isurat ket na iletra, na isalaysay iti Santa Biblia. Ti anak ti Diyos na ipas ngay dito'y daga, umay makipagbiag karatay a pinarswa. Nadanunane aldawa nagasa, naipas ngayen ti verbo amesya. Ket ti lubong aniya na nagragsak, Paskwayo amin gagayem ken kakabsa. Paskwayo amin gagayem ken kakabsa. Barong Alimot. Okay, kaya iganti kantang paulwan, weno kanta kanang ni Mr. Edwarda Apari, Apo Abumalay. Okay, alamen itinatag kong tawa teman kablaawan sa amin nga aga birthday tatangal daw Setyembre 1. Kasamitan kaditi aga birthday kaditi masungsungad nga aldaw. Happy birthday kada kayo. May naganan da kay man ken saan, especially man ngentay kablaawan. To my loving mother ni Mrs. Bencita Domingo dita barangay Kalayab, Lawag City nga ag birthday tatangal daw. Ken amin nga ag birthday, happy birthday. At yan ti birthday song isagot tayo kadili sa amin nga ag birthday tatangal daw.
Iti mo kumai paidang Di parapon Anay paaiken ka Happy, happy birthday Ingka nga rut ang sagana Tanadanunan manet iti kasangay mo itang Gaput kinasayaat mo At adupay aparabor ti masagrap mo Di mo kadlip-lipatang tiyapo Happy, happy birthday to you Sabay, taadupay, titig na nga kasangay mo Ken, nawadwan, ang panagbiag mo Iti mo kumai paidang Di parabon Anay paaiken ka Happy, happy birthday Ingka nga rut ang sagana Tanadanunan manen iti kasangay mo itang Gaput kinasayaat mo At adupay aparabor ti masagrap mo Di mo kadlip-lipatan tiyapo Happy, happy birthday to you Di mo kadlip-lipatan tiyapo Happy, happy birthday to you Alawin papagayan, dahil yung birthday sa ni mother ko, Mrs. Francita Domingo dito barangay Kalayab City, at birthday tatang Aldaw. Okay? Akaplante pa ni Pangantay nga Riuli Morales ni Manang FJ Bragas Balisacan ni Daddy Ricardo Rabago kini Mami Norma Rabago na imbag ang Paskwayo amin apo ken naragsak nga manamyo amin ko na ni Ma'am Joy sa Villanueva manipo dita Europe sa tayan natatay. Okay? At toy nga rod ti sa bali pa asunata ko nakumangem kasangwanan deta ag sublita ito kalpasan digitoy. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Philippine Standard Time alas 2:03 RPN DZRL Radyo Ronda News Break Naimbang oras yung gagayam kanabsat, manipo da mismo iti News Center, ti estasyon RPN DZRL Radio Ronda Batak, ing kami danon ti kaudyan nga damag itatang oras. Araramiden ti gobyerno probinsyal, ti amin nakabilan na ti panidaolo ni Governor Macho Marcos Manotok, nga awan ti mabaybayan na serbisyo, iti daytoy panawen ti pandemic. Segon kini Dr. Helio Balbag, health consultant ti gobyerno probinsyal, daiget ti panangkitkita na ken panangitantandudo ti probinsya, kadagiti na duma-duma proyekto ken programa kang runana itipan na kapasayaat dagiti hospital ti probinsya. Inalaw na nga damanen ti na i-follow up ti gobernador a health facility enhancement project ti gobyerno provincial para kadagiti hospital.
Mainay di daytoy si ragsak anang ipakamo at dandanin maparokatan ti pondo para kadagiti proyekto infrastruktura ken equipment kadagiti hospital ti probinsya. In palgak na ang napirmaanen ni Presidente Rodrigo Duterte ti pa nakaparukat ti pondo babaen iti kinapinget ni Governor Manotok anang palpalo up iti daytoy. Inain na daytoy ti mangipamatmat asaan ang nakasentro ti matang ti gobyerno provinsyal iti COVID-19 ngem kadagiti dumapay a programa ken proyekto ti probinsya iti beneg ti salunat. Dahil tadi ikaw dyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipo dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Perdi ka di talugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadalituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan. Car accessories ken dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung impormasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad. 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Kagayam kagagabsat internet ni Ate Luz V. Minda Domingo Arellano. Umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Los Biminda, Domingo Arellano, sir. Barangay Loreto, Solsona, Ilocos Norte, sir. Noan niya ti trabaho yung ma'am? Awanan, sir. Gaywanak lang ti apugo ko. Ay, manot tawan yun? 59, sir. Agkasano yung namuan ma'am, ti Mark Cafe tayo? Agdingdingyak ti radyo, sir. So, Api nga minom kayo ti Mark Cafe, mama niya ti problema yun? adangarod diabetic ko, sir. Digidin mariklik na kamadi. Agawan damutin. Ayat makunayo ma'am, kada ti produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. So, tagyaman ak, sir, dahito yung kafe kut nga Mark Cafe, sir. So, kasla nang nakariknak na ng palagaan ti bagik. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ka rin di butika ken drug stores dito'y lugar tayo. Agbirbiro kay kadi itinalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadwa ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tinadung impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasar sarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. High Factor Iron Tech Digital Corporation. Alisto can clear Tiladawan,
ti outcome na pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iontech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa iti susarenda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local can for abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat da pa iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayat yo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, can memory cards. Ag-repair, ken aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iontech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. High Factor Iontech Digital Corporation. Ti salunat ket isu iti kawatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti siyudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ang ating darating, ngunit masdan mo ang tubig sa dagat dati kulay. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekilidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dagdumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kagambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem dekalidad lang ruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken dekalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:13. Kadita, ag subsublita ya dumngeg iti paborito ya programa. Baro Arimat. Okay, tuloy-tuloy tiya programa tayo. Pero din tiya may kadwa na 30 minutos ti programa tayo apo nga kakailian. Kadwa tayo palang agserbi ti biyang timas sa kontrol ni Engineer Mike Ramos. Ito mo ti biyang ni Manong yung Ronald Domingo. Samatan mangkit kita ti seguridad de stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Kadlaon tayo digiti sa amin nga kakadwa tayo ti grupo tayo. Ti panidaolo ti presidente ni Mr. Honorato Agdepa. Kadlaon tayo pa dani ng Esmi Agdepa, kasamatan ni ati Virgie, kasamatan kablaan tayo pa da kumpad Edward Apari. Ken amin latan nga kakadwa tayo nga Jack Mainaganan. Okay? Kunanad toy 2 PM patukar mo man tay kanta nga Jay Bye Bye ikablaw ko amin na dumdumeg aga pa kini Mami Emma. Thank you Barok. Kunanad toy kumusta ka dita Pidig, Ilocos Norte. Ikukot mo sa bangkito. Okay, sa bali pa dito ngayon tayo ibasa. Tayo man agdanayon nga ayayaten ka para kin Aris Girl. Between Rose, Rasay, Sister Margie Santos, Tehani Alejandro, to Rona Arellano, to LC Tabalatong, Mami Emma, Rolin Tolali, Erwin Domingo, kumusta kasin?
ni John Quezon, ni Jerry Kawili, Tony Pablo, Annabel Ulep, Toy Pagayimyo, Benamin Domingo, kanan natin Manibaliti, Dagupan City. Okay? Tuloy-tuloy lang tatinte pa nagkakado pa nagdinanggay. Kablaong tepay, da Mampe Aquino, dito barangay Kalayab, Lawag City. At yarodan dati sa balipay nga sunata, nga sagot ko kada kayo itatang malem, dito pa lang programa tayo. Ipaknim ni trabaho, lapayag ket yan lingag mo. Baru arimat matungpal niya rapaap sa miweng ngagkakapinta. Nagtingan manen sa anibersaryo kaya't ayat na. Umay ka man ket di tayo taag sana. Awatem kagdag ito'y iman, tagdanggay taag sana ikijadya. Kaini inawat mo to'y ayat ko, sakto tanami nga nagsanta adway gana ida tanagtingan ti anibersaryo tiayan na yata man lumakay ket bumakita dito mabubos itiragsakta at dinto agpatingga. Nagtingan manen sa anibersaryo kaya't ayat ta. Umay ka man ket di tayo taag sana. Awatem kagdag ito'y iman, tagdanggay taag sana ikijadya. Kaili inawat mo to'y ayat ko, mabubos tiragsakto tanami nga nagsanta adway gana ida tanagtingan ti anibersaryo tiayan na yata man lumakay ket bumakita dito mabubos iragsakta at dinto agpatingga. Okay, ano ganyo tiya kantang na pala ni tiya anibersaryo ni Ayat kunan toy. Alawen na, tuloy-tuloy latatin tayo panagkakadwa panagdidindanggay. Nice chat-chat number ni Sir Ronald Saludares, Manipod dita Honolulu, Hawaii. Lahan timan pa'y gayam ni Batching, James Agustin Banyaga. Order a kape. Order a kape. Alabala kape ag kape tayo. Alawan lang. Agasan. Alawan lang. Dagdagam detay ahente na Batching. Adot order kada tay Mark Coffee. Kada tay kasama tad kablaon tay pay gaya. Asa nga pa. Ada manong Adriano Bulong and family ita Hawaii. Kasama tad nagiti Bulong family. Layawen family. Barangay Baay. Siyudad ti Bata kablaon tay Ma'am Gayam ni Ma'am Devi. Okay, ken kablaon tay pay ni Tata
Raimundo Pulintang. Pasan Dingra Ilocos Norte. Baru arimat. Okay, mabalin o may kumanta dita DCRL ko na ni Eric Pambe. May kalatag kanta ti aldaw ti Domingo. May kalatag kanta sa tagano kasi ka Eric Pambe nga Miss Cole. Kablaon tayo pa ni Manang Weng Guillermo Tango. Ibo dita Singapore. Kablaon na kanil kita kapamilya na dita Pagudpod. Dita ano tayo? Badwang sa tatay dita Pagudpod. Yan kasama tayo kablaon tayo pa Daninong Pijo, Ninang Nelda, Kabagis sa Buyong, Kabagis Maki ni Kumpad Mayo. Kumasa ka dita Barangay Pias Norte, Curimaw, Ilocos Norte. Nakakapkapsot nga talaga at internet ay engineer. Agpuli-puligos dahil internet. Okay. Pero din ti sa balipay nga sonata request ni Mami Emma Hilario. Manibod pa lang ijay Barangay Estancia, Pidig, Ilocos Norte. Dito kantang napolwan, Jai Bye Bye, alawan. Kabalimulat ang isala na Sir Ronald Saludares. Nalaos na dagat ko, lulunte, kastoy at tempo. At tugaw kanto, dito'y takyak ko, jay baybay, ket matmatang ko. Sa diyay ang niyang aragsak, sa diyay awan
Isong yan sa banggi Arima Sumangbay balbalay Uliwa Karatay Ipak Kakapin empty Pay dumaw Alawen tuloy-tuloy tintaya pa nagkagadwa pa nagdidin ng gayam. Ay kagayem ken kabsat naka-off gayam deta microphone ko ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Alam mo lang, dublete nga rod Okay, kablaon tayo man. Toy kumpad, detay man ading asidingan. Kumpad Jeff Cabias. Alam mo lang, ket mabalimulat ang isalan to nga rod. Kumpad Jeff. And kablaon tayo pa ni Mami Felicitas Cabias dita Hawaii. Di paring Alwin Cabias dito si Surungot Barangay Suba Pawan. Kasama tan kablaon tayo pa ni Kagawad naganan ni Kagawad Andres Cabel alias Kimat. Yan kasama tan kablaon tayo pa ni Apusang kunya bayan member Efren Valdez dita Iliti Paway. Okay, caller tayo man maniba ditilin niya tayo. Hello. Hello, Father. Okay, good afternoon, Comadre. Kumablaw ka Ruden ni Comadre Frida. Okay, go ahead. Hello, Padre. Ha? Mabalik sa Gregorius kanta, Padre. Okay, nat nga nga kanta. Semanta Jose kan Virgin Maria, Padre. Awan ti kopyata nga kasta. Emang kantam nga ron nga paratos ko. Nalpason napay naladaw kamot nga nag-tune in nalpason. Nagtape may sa kantam. Alawon la madamdama nga rod. Na sige. Nakaroon amin nun. Ala sige kumablaw kan. Happy Christmas, Padre. Tayo rod Christmas ko. Ha? Tayo Christmas ko nga rod. Turayo ba, Padre? Alawan, okay, sino pa iti kablawam? Kablawak man nagiti barangay Nagpakalan. Iti Bakos Family. Iti barangay Upay. Sunwaig, Mangligot Family. Kabuyaga Family. Nasampit na iti Kasil Family. Kak Family, Kakas Family. Kakos Family. Nasampit na iti dati barangay 21 Paguluran Purimao. Olovi Family. Sabinyan Family. Ubaneros Family. Kaya nasabi tigiti da ate ni John Ray Kadang, Erwin Domingo, ni Kuya MN, ni JC Agano, ni General Leno. Son, tigiti amin lang tanga pakadaro ng dati nga istasyon ng Padre ng nangrunag ka. Bullo ka no magtidilan ni Jesse Aganon. Anak kita, Padre. Kayso ko nada, bullo ka no, ta makitultulag ngami nga may makipagkita dito estasyon ni De, di met imay, get imay DJ Balasang, itat na kawawagan di Balasang ti, natay kunanan? Bulot dila na, kim mabuteng. Okay, awanen. Apay, sinulata nga Balasang kami. Ay, kit Balasang nga Balasang nga nalasbang. O nata, Kaskinang wala, sige niya, garong Padre. Katan. Kung dati mo tesa, magyapa kanya ako na, Ana, kitatan. Ate, kinalugang ko iti saraw na ita,
Ay, hindi kapag yan kayo. Naantay kay... Ala, wala. Ay. Ay, adama kayo asawa na. Okay, awanan. Agistorya telling ka manan. Wala, babamlatan ka din. Tapos ma'am. Wala, nalaso na nga rudan. Kaya tapos ma'am, pwede problema tayo ti COVID. Sa pala, dagdagan mo ti problema, maanan. Wala, sige. Awanin ko, madre. Okay, thank you very much, si Kumadre Frida. Okay, tiro dan, dati kanta nga na Paul 1, ading asidingan. Po, ni nga takwa, Kumadre Frida, adong atat siding na, di tayam mo. Okay, adong dati ading asidingan. Sidingan, naglasat nagpintaskan, siging anay muntar tarupam, isut mang palasbang mang pasantak talangam, ay ading sidingan, di kadla mabaling nga aprusan kat maminsan, di kadla mabaling nga say upe. Banglong dita sadyang nagkanasket nga tano siya tayo pagustuhan ay ading asidingan naglapsat nagpintaskan siding anaimon tartarupam isut mang palasbang mang pasantak talangam ay ading asidingan kadla mabalin nga aprusan kat maminsan di kadla mabalin nga say upe banglong dita sadya nagkanasket nga tano siya tay pagustuhan ay ading asidingan di kanto pagbabawyan no siya tay inka pagustuhan nga aglailot na sadyang makitam metay dinanga Matyo sa pogi ak adut akong ko na kanyak aswerten tot maasawa ay ading asidingan kay ko'y titandaanan no padasen nakitan ay dinakton malipatan ipasigurado kung ken ka amap nekat nagpayduman no ipakapet kon to ken ka laing kot rinumansa pagbabawyan no siya kay inka pagustuhan nga gulailo ta sadyang makitam metay dilangak matyo sa pogi ak adut akong kuna kanyak aswerten tut maasawa ay ading asidingan kay tuy titandaan no padasen nakitan ay dinakton malipatan ipasigurado kon ken ka amap nekat nagpayduman no ipakapet kon to ken ka laing kot rinumansa ay ading asidingan ikanton pagbabawyan no siya tayin ka pagustuhan nga gulailo ta sadyang makitam metay dilangak matyo sa pogi ak adut
kanyak aswerten tut maasawa. Adut akong kuna kanyak aswerten tut maasawa. Ading asidingan manibod pa lang kaniya compadre Reynaldo Ramos. Okay, tuloy-tuloy lata tintay panagkakadwa panagdidinanggay tiya programa tayo papagayam mi ida. Talaga nga nakapsot detoy internet tayo ha papagayam. Ket hintay ton tapugan deti maudi na 30 minutos sa programa tayo. Ngem kasangwanan deta ready tayo ngamin detay request dang napauluan iti ni bakit ko nga sumanao kuno to ni bakit ko nga sumanao alawan la ni bakit na kano nga sumanao gagayem ken kaabsat agoray kayo ta sagsagana tayo detoy sunata nakapsot ngamin deti internet talagang hantay nga maawatan gagayem ken kakabsat detoy kinakapsot detoy internet puligos nga puligos guri kay palang kay palagtaw-tawag di kay agtaw-tawag di kay masango nga sungbatan okay kayo ket sagsaganak detoy sa balipay nga sunata ken kay kulay nga ulitin padaanan nyo into no umay nga Domingo Setyembre 6 detoy 1-1 da Mr. Edward Apari kay kasameten kini Mr. John Resty Ugot round 2 papagayam tanong malagipyo ket nag 1-1 damanen itatay kalabes ngem kalikagom dagiti nakadado nga supporters iti grupo ti The Mega Mix Singers gagayem ken kakabsat isut gapuna nga patganmi deta nga kidawyo deti panag 1-1 manen ni Mr. Edward Apari ken ni Mr. John Resty Ugot papagayam. Okay? Tiyaro din dati isagot ko kada kayo nga sunata. Masuruna man kaditi internet naka talaga nga nakakapsot. Aya ti mapaspasama ken amumutlat ti napintas nga serbisyo ti interneten. Aga pulpuligos ket hanta nga maka i-ready ada gitay daddu mga patukarenta. Okay? Gori kay takitaan tela basit gagayem tapno di kasta ket tuloy-tuloy to deti intay panangipadanon kadagiti adadupay aramen ken saguday ti programa tayo. Okay? Agore ka ket haan ko nga makita na panamo na yata nakabaybayag mo't ngamin deti nakadadayo ti ayan na. Okay? Guri kay hangkay nga tagtaw-tawag guri kayo hangkay ngagtaw-tawag kita nyo takit na awanen nga manen na imadayo manen deti ready ko na guri kayo di kayo pelagtaw-tawag ket han kayo nga masungbatan ket adati i-plus-plastar ko. Okay? Adto yan detay ni bakit ko nga sumanao ni bakit na kano nga sumanao papispisa mo na no sumanao ni bakit mo alawan napanamo na ya nagbayag kan nga ni bakit ko nga sumanao. Okay, tuloy-tuloy lata tintay panagkakadwa panagdidinanggay ti programa tayo papagaya. Aglalado agasan na agpupungto programa amang liw-liwa kadatay ami nga sangapada isungaw may kangilag mo ket tumikan ipakning ni trabaho lapayag ket yalingag mo lukta munday karadyo ikukot mo di tabangkito lukta munday karadyo ikukot mo di tabangkito
biyagen na aglalado agasan na agpupunto programa amang liw-liwa karatay amin asa nga pada iso nga umay kan ngilag mo ket tumigkan ipaknim ni trabaho lapayag ket yan lingag mo lokta munday ta radyo ikukot mo di tabang kito baru arimat umay kada kayo mang ragragsak sumangbay balbalayo sunatami kada kayo at tuyen ket umayen ti programa nga intay ururayen biyagen na aglalado agasan na agpupunto programa amang liw-liwan karatay amin nga sa nga pada iso nga umay kan ngilad mo ket umngegkan ipaknim ni trabaho lapayag ket yan lingag mo baru arimat matungpal niya rapaap sa miweng ngagkakapintas mga ndingay sa MTV. Pero papagayam dito yung natakid daw yon ni bakit ko sumanao. Bumangon na tibig-bigat tama panakon at grubuan ni bakit nakaulda di pa'y nakaimukmuka at mulagat tuy mata taawan pa'y di pamiga matisinan tuy istoma ngemrugya konti at dalyasat ni bakit ko bakit ko di napayam mo iti agluto awan pa'y agas di banbanog ko tanu sumangpetak sumanao agraman braken pantina agil ilad lati amuna numangan nakapigpigsa siya payenti aginaw agsagad ti aglawlaw ngem anu sa tigasat ko kadungdungwek ni bakit ko ni bakit ko bakit ko di napayam mo iti agluto awan pa'y
sana all. Okay, ito ang gagayon ganap sa kanta nga napaulwan ni Bakit ko asuma na o kung ano to'y. Beno, papagayam, alakit into lang bigatan, di pa nang ibasa tayong kadigitay, Dani. Okay, kung ano to'y, agsala tayo pa'y apo, sakbay, nga intay, ag trabaho man supatapok, kung ni kumpad Jeff Cabias. Alawan la, kablang tayo pa ni ate Nenet Runduen, kasama ni pakamit yung Rioli Morales. Okay, iti dati akong dawa, hindi aro din iya padanon, dati sa balipay nga sunata. Okay, dumetan detay kidawda nga napaulwan iti gapuken kay sagot man kini Ma'am Regina Salvador dita barangay Baresbes Dingra Ilocos Norte, kini sagot pa kini Ma'am Fe Aquino dita barangay Kalayab Lawag City. Kasamitan kini iti sa amin na listeners tayo dita barangay Bawa West iti syudad ti Batak, especially iti Runduen family. Detay request yu pa nga agnanayon nga ayaten ka. Isaruno tayo. Umasping panagayat nga intalali, sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko, tasikat pagtabunan lawagan na isang sangayan, kapuken ka ang nanayon tiragsak, ken panagkaawa, si kamet la tigapuna, nuwapay nga agbibiyagag kita, katawanen tiragsak ko, lukas bilang mapukaw ka, awanen di makaarta, panangipatek mo kanya, biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Panagayat nga intalali, sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko, tasikat pagtaudan lawagan na isang sangayan, kapuken ka ang nanayon tiragsak, ken panagkaawa, si kamet la tigapuna, nuwapay nga agbibiyagag kita, katawanen tiragsak ko, lukas bilang mapukaw ka,
Buwanen ka nga awan kaasping na. Okay, agapuken ka. Okay, agapay na batbati siyang mga minuto sa sangwanan ti oras ti alas 3. Tuloy-tuloy lata tintay pa nagkakadwa pa nagdidinanggay. Okay, handa ka nga nangyeg. Detay pangablaaw tayo. Okay, kablaawan tayo man ni pulis ng Panginoon. Kana na to, sir, pag-greet nakman ken ti Bangar Municipal Police Station ni Sir Paul Anthony Bautista Dalere ti Vintar ken agbayan ni family ti Parparurok Bintar Ilocos Norte ken kastamet ken ka sir kablaawang kaman ken dagiti dumdumeg dita estasyon nyo. Thank you sir kuna ni pulis ng Panginoon. Wenno ni Patrolman Max Bon Agbayani. Okay, atiro na ti kanta nga napolo ni ti agnanayon nga ipatpateg ka. Okay, ay ayaten kagayam. Agnanayon nga ay ayaten ka. Para kada kay amin nga sangapada. Alawan na magustuhan ka ni Sir Ronald Sanudares di kita ipatpatukar tayo tatta. Okay, naragsak da. Okay, ito yung sonata ay ayaten ka. Agnanayon nga ay ayaten ka kuna na toy. Okay? Oh, sabali deta, guri ka. Madideta na ipindot ko manin. Dito yun. Okay. Agnanayon, ngay ayaten ka. Wamak ayat anay sangsangayan ayat akin ang ikaw na ipaay mo punwa pagkaragsa uray awan ka malaglagip ka nagidil na daw ang ina makikita nagidil na ruway nga inamuta tumren lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga ay ayaten ka ipatpategen pudno adungdungin ka uray paino imatayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso uray awan ka malaglagip ka nagidil na daw ang ina makitkita nagidil na ruway nga inaruta tumren lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga'y ayaten ka ipatpategen pudno adungdungin ka uray paino imatayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay
kaditoy puso kabe no. Ay tiyempo namit nga ruden tapno tayo aga pipin nakada papagayam keta sapay kumata na ipainda kay manenti sang gabasit ngin kay naglinglingayan nagliliwaan itatang aldaw ti Martes. Okay? Setyembre 1. Kadwa karuden na po kada itibiyang ti Master Control ni Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direction Station Manager Roda Sadjan, kasama tanang kitkita ti Seguridad de Stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, tinumuti biyang ni Ronald Domingo. Ti oro den ti maudin nga sonata, isagot ko kada kayon papagayam. Itinagan niya po Jesus mapagsyat ka a virus o corona umadayukan COVID-19 umanaw ka